sa rawata noqu bula, na ka kece ga yaco na leqa. Au qai kila ni yali ko Jisu, au lecaiga. Vinaka, da veikidavaki raraba tiko vei keda na mataka edaidai, vei keda dou nanamaki tiko mai ena kena veidauvetaki tiko na vosa ni Kalou ena veimataka kece sara ni Siga Tabu. Vei kemuni na lewe i Viti, vaka kina na luve i Viti, ni dau semati kemuni tiko mai na veiyasai vuravura vakabula, da veikidavaki raraba tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Se gauna duidui cava da tiko voli kina, se gauna cava da na toboki keda tiko yani kina na kena veidauvetaki tiko na vosa ni Kalou, da vakabauta tiko ni qo e dua na gaunisala ena vukei keda kina na Turaga. Ni sa lekaleka sara na gauna, sa lekaleka sara tiko na noda raica tiko na noda iVola Tabu, na nona sa vakarau rairai mai na Luve ni tamata. Na tamata ni sega ni vakabauta, na tamata ni sega ga ni kauwai, na tamata ena gu tiko ga me vaka na noda nanuma tiko na noda isoqosoqo lotu ni da rawata kina na bula tawamudu. Ia vei keda sa vuku, vei keda sa yalomatua, vei keda sa vaqaqara tiko ni oti na noda bula se cava na noda bula ena vuravura oqo, da na goleva tiko na vosa ni Kalou, na vosa ni Kalou me vakamatatataka vei keda na vanua cava me da na yaco kina se da na cava kina ni oti na bula oqo. Koya vei keda na lewe i Viti, ka kina na luve i Viti, da veisemati tiko mai na mataka edaidai, dau kena gauna tiko oqo me vukei keda tiko kina na Kalou ena vuku ni nona vosa. Vakararamataki keda, vuqa vei keda e sega ni dau matata tu na noda dau wilika na noda iVola Tabu. Oqo na tikina e vakavulici keda kina na Turaga me vakatakila tiko vei keda na yaga se na noda gumatua ni noda veivakasaqara na nona matanitu. Koya oqo na vuna ko eda veivakavulici se da veituberi tiko kina ena veimataka kece sara ni Siga Tabu. Vei keda na luve i Viti na vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura, vei kemuni na Pasifika, vei kemuni na luve i Viti tiko na tokalau e loma, lako tu beka vakavuli, vakacakacaka, vakagade, vakaqito na veiyasai vuravura. Se gaunisala cava da na veisemati tiko mai kina na mataka edaidai, oqo e dua na kena gauna vinaka me da dabe, da raica e dua na lesoni e via vosa kina vei keda na Turaga na mataka nikua. Kena iulutaga tiko vei keda oqo, sa lialia mai na nodra nanuma. Kena ibalebale, na tamata tiko ga, tabu saka yani, e? Na tamata tiko ga, sa rawa ni da tukuna i ke ni da wasei vakarua tiko na tamata. Dua na wasewase ni tamata ena vuku tiko, dua na wasewase ni tamata ena lialia tiko. Dua na wase ni tamata era na tukuna tiko ni sega ni bula na Kalou. Dua na wasewase ni tamata era na tukuna tiko ni bula na Kalou. Dua tale ga na wasewase ni tamata era na tukuna tiko ga ni donu tiko na isoqosoqo. Dua tale ga na iwasewase ni tamata era na kila ni soqosoqo ena sega ni kauti keda ki na bula tawamudu. Se wasewase cava da dui lewena, se wasewase cava da dui tiko kina, au vakabauta ni na veisautaki keda na noda lesoni mataka nikua, me rawa ni da kila kina o keda na vanua cava da na cava kina kevaka da na veidovitaka oti na vosa ni Kalou oqo, na kena wasei vei keda. Me da kila tiko kina o keda na noda ilakolako na vuravura oqo ni na cava, kei na vanua cava da na cava kina. Sa lialia mai na nodra nanuma. Oqo na iulutaga tiko vei keda, e? Vei keda tu na mataka nikua, semati keda tiko mai, na kena dovi vei keda na vosa ni Kalou na lialia mai na nodra nanuma na vakatulewa, e? Na noda vakatulewa, se na veika eda nanuma tiko keda. Au taura mada vaqo na kena vakatautauvata vei keda na sarasara tiko mai. Vei keda na lewe i Viti, na luve i Viti tiko mai na veiyasai vuravura. Vei kemuni na luve i Viti tiko mai na veiyasai vuravura, e vuqa vei keda e lako tiko ga i veiyasai vuravura na noda lai cakacaka, qaravi tiko mai na matavuvale, baleta tiko na veika vakailavo. Sega ni tukuni ya me da lai, ni Kalou e tiko mai kina na veiyasai vuravura. Sega tale ga ni tukuni kina ni Kalou e tiko voli mai na vanua iko cakacaka tiko kina. Sega, na Kalou e tiko voli ga vata kei keda. Na noda goleva tiko na vanua ni veicakacaka eso, da goleva tiko ga, baleta sara tiko ga na noda lai vaqara tiko ga na noda bula vinaka ni veika vakailavo na bula ni matavuvale. Io, vuqa vei keda sa lai vakatanitaka, vuqa vei keda sa lai veisau sara na noda bula, E vuqa vei keda sa lai yaco sara me lai kavoro tu na bula ni matavuvale. Qo vei kemuni na luve i Viti ni vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura. Vakatalega kina na lewe i Viti. Na kena veisautaki beka na noda nanuma. Ni curu beka mai na veika vakailavo me sotavi kina na matavuvale. Sa lai yaco sara me basuraki beka na bula ni matavuvale kei na kena nanuma ni veika ma dodonu me da lako kina na veiyasai vuravura. Sa lai biu tale beka na bula ni matavuvale. Sa lai golevi tale tu eso na lasa mai na taudaku ni matavuvale. O koya ya na vuna vei keda na cava da nanuma tiko keda, na vuna da lako i valagi, se da vei kemuni na sarasara tiko mai ina veiyasai vuravura, dua ga na nanuma da dau lako kina veiyasai vuravura, na noda bula ga ni matavuvale. Na kena qaravi vinaka na matavuvale, ra tiko mai Viti na veitinani beka se ratou na veitamani. Lako beka ni veiyasai vuravura, na kena lai caka beka na cakacaka beka da lako kina, kena da rawata tale ga na noda bula vinaka veika vakailavo. Ia, na veika vakailavo. Ia vei kemuni na luve i Viti, ni semati kemuni tiko mai na veiyasai vuravura. Na veiveisau da sega tu ni yadrava, na veiveisau da sega tu ni kidava, na veiveisau e yaco vei keda, eda na cava kece. Ni sa na lai cava, da sa na lai mate, da sa qai kila o keda, na gaunisala vuni, gaunisala butobuto, sasaga tu kina vunica me vunitaka tu vei keda na noda icavacava. Koya, vei keda na luve i Viti lako tu na veiyasai vuravura, ni vuqa vei keda sa lako, sa lai vakawati tale beka, sa lai tu tale tu i valagi. Vakabauta beka vei kemuni na rogoca tiko mai na sega beka ni ciqoma. Ia oqo na ka dina. Ia me da nanuma tiko keda ni na oti mai na cakacaka. Oti mai na veika da na veinanuyaka na vuravura oqo. Da na rairai keda na siga ni veilewai. Se vakacava tu na noda nanuma o keda na noda tiko e Viti bera da lako valagi. Se na noda yacovi keda na vosa ni Kalou oqo ena vakananuma vei keda na noda iotioti. Baleta tiko e dua na tikina na bula ni vakatulewa. Ko oqo vei noda lesoni tiko na mataka nikua, ko a kena iulutaga tiko oqo, sa lialia mai na nodra nanuma. Se na vakatulewa ni dua na tamata, sa sega ni vaka tiko na ka dodonu, ko dodonu me da vakatulewa kina. Kena veika da nanuma kina o keda, ni so na ka e cala tu, da sa matai, da sa nanuma tu ni donu, kena ikarua da sa tokona tu yani, da sega tu ni kila ni cala, se eda kila tu ni cala, eda sa tokona tu ga yani. Na veika kece ya, keda na raica o keda na mataka nikua, e dua na lesoni ena via vakamacalataki vei keda na mataka nikua. Ko oqo, au na taura kina o keda na bula ni tamata tabu saka yani. Vei keda, vei ira na vuniwai se vei ira na daunivuku, na nodra dau vakadidike, na nodra kila ka na vuniwai, era raica tiko ira ni noda vakasama e wasei tiko vakatolu. Oqo na kena iwasewase vei kemuni na sarasara tiko mai, e? Na wasei tiko vakatolu ni noda vakasama na tamata tabu saka yani, e? Matai, na noda bula vakayago. Kena ikarua, na noda bula vakayalo. Kena ikatolu, e vosa bibi, na manumanu, se na bula vakamanumanu. Ia e vu tiko mai na kena sa sese na vakatulewa. E vu tiko mai na kena sa golevi tiko e dua na itovo ni bula ni tamata eda sega tiko ni kila. Ko e tolu na gaunisala oqo da na raici keda kina mataka nikua, se sa tiko e vei o keda na iotioti ni gauna oqo. Se cava na vuna ena vakarusai kina na vuravura? Se cava na vuna sa levu kina na ivalavala ca? Se cava na vuna e levu kina na laba, kana marijuana, na sinai na vale ni veivesu, veitutu ni sala? Na cava na vuna e yaco tiko kina ena bula vei keda? Vakabibi da raica tiko na noda bula iTaukei, ko da qarava tiko na Kalou nei Eparama, Aisake kei Jekope. A cava na vuna? Au via kauta tiko vei kina na vakasama ni veitolu na iwasewase oqo, se na vakasama cava sa da yacova tu o keda, se cava na vuna. O keda sa mai vakavuna, sa da yacova tu o keda e dua na iwasewase ni vakasama, kena vu ni yaco kina vei keda na tikina ya se vakavuna. Ya na ka da lako curuma, ya na ka da rogoca, ya na ka da vulica, ya na ka da cakava. Se da yacova tu na system vuravura oqo, na gaunisala sa vakatagedegede cava da sa yacova tu o keda. Koya me da na raica o keda e tolu na iwasewase oqo. Bula vakayago, bula vakayalo, bula ni vakatulewa sa sega ni vinaka. Koya kena ulutaga tiko vaka na bula vakamanumanu. Se vakatulewa vakamanumanu, e? Okay. Raica oqo, bula vakayago. Bula vakayago, ko e volai tiko i cake ya na human five senses, e? Na lewa ni veika vakayago, se na nomu vakatulewataka ni veika nomu bula. Matai, na nomu rai. Karua, na rogo. Katolu, na veika e lako i gusumu. Kava, na veika iko boica, kalima, na veika iko tara, na five senses. Ko na ka oqo, ke tiko kece vei iko, Kena ibalebale, rawa ni vakatokai tiko iko ni dua na tamata bula vakayago, taucoko tu na nomu bula. Ni bula vakayago, ni tiko na lima sara ga na ka oqo, e? Ya na veika vakayago. Tiko na Roma 8:7, na kena lesoni tukuni tiko kina. Na veika baleti keda. Na veika dodonu me tiko vua e dua na tamata. Me tiko limalima ya, ni vinaka tiko na nona bula vakayago. E? Kena ikarua, na imatai tiko na physical, kena ikarua spiritual, se na bula vakayalo, e? Renewing of mind, e? Mai na vakayago ki na vakayalo, Efeso 4:23 oqo. Na noda bula vakayalo, na kena veisautaki na noda mindset. Ni da goleva tiko e dua na vakasama ni veika butobuto, na veika caca ni vakanananu voli kina, ni veika da lai vakayacora, ni veika sa bucibuci kina na lomada. Qai lai lako mai na veisau ni noda vakanananu se noda vakasama, sa yaco e dua na bula veisau. Mai na bula ya sa tekivu kina na bula vakayalo. Kena ibalebale, sa control kina na yaloda, se na Yalo ni Kalou vei keda. Mai na kena control tiko na veika vakayago kei vuravura, mai na bula vakayago. Koya oqo, na kena ikarua na kena iwasewase, e? Ia na ikatolu kena iwasewase, e curu mai kina e vica na tikina oqo. Na pride, ya na dokadoka, e? Na lialia, kau tani na yalo vakatamata, so na yalo vakamanumanu, out of order. E tolu tiko na ka oqo e yaco mai ni da sa lai yacova na stage oqo ni bula oqo. Na bula ni dokadoka. Na lialia mai na noda vakatulewa se na noda nanuma. Cava na vuna, e? Sa kau tani na yalo vakatamata, sa sega vei keda na yalo ni loloma. Na bula ni vosa veivakacacani. Veivakacacani dua na tamata, eda raica tu qo keda tu na Facebook. Keda raica tu qo keda na ivolamata. Na veika vakasisila e cavuta tiko e dua na tamata me baleta tale e dua. Se na iyaloyalo ra sa biuta tu mai o ira vakatamata sa laurai tu ki na vuravura kei vei ira na tamata, sa sega tu vei ira na rere. Sa sega tu vei ira na madua. Sa ra sega ni kila tu ira na duidui ni ka vinaka kei na ka ca. Era sa sega tu ni kila. I vei vei iratou oqo da sa yacova tiko keda? Okay. Kevaka o na biuta vata, o rau na imatai kei na kena ikarua, o rau oqo rau lako vata tiko ga. Na ka vakayago kei na ka vakayalo. O rau oqo rau veiwekani vata tiko, e, rau veiwekani tiko. Na imatai kei na kena ikarua. Na bula vakayago kei na bula vakayalo. Rau veiwekani vakaveivolekati sara. Na kena ikatolu, na kena iwasewase, sa sega ni veiwekani vata kei rau na bula duadua ga o koya. Kevaka sa tiko vei keda na bula vakamanumanu, keda na tukuna ni sega ni dua na Kalou. Se eda tukuna tiko ni dua na Kalou, ia sa gusuda tiko ga. Noda ivalavala ni bula sa sega ni vaka na ka eda tukuna tiko na gusuda. Se na noda bula sa veilecayaki mai na ka da cakava tiko. Rai da lotu tiko, da vakayacora tu na veika vakasisila, da sa sega ni kila tu na kena duidui. Kevaka e yaco kece tiko vei keda ya, ia keda sa yacova tu na ikatolu ni vakatagedegede. Ya na veika vakamanumanu, baleta na manumanu, na ka e cakava tu e sega tu ni kila. Ia era bula tiko e dua na bula. Era bulataka tiko e dua ga na ka e vosa kina na iVola Tabu, era muria tiko ga. Dina ni ra sega ni matata tiko vei ira na veika baleti keda na tamata. Ia era bula tiko ga kina dua na draki ni bula. Ko era bulataka tiko. Ia vei keda na tamata tabu saka yani, kevaka eda sa yali vei keda e rua na bula mai na imatai kei na ikarua, veika vakayago kei na veika vakayalo, ia eda sa bulataka dina tiko e dua na bula vakamanumanu. I vei na kena, cava na kena vakadinadina eda na wasea vakamatalalai vei keda? Ko e tolu na ka e yaco tiko qo, e? Right. Na imatai, keda lesu tale na iVola Tabu. Raica na ka e tukuna tiko na iVola Tabu qo, na kena vakavavalagi, rogoca. And God saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every imagination of the thoughts. Right. Every imagination of the thoughts. Na noda vakanananu ni bulia tiko na noda vakasama. Na noda vakanananu, na veika da nanuma tiko keda, na ka ga da nanuma tiko keda na lomada, na ka ga da bulibuli ka kina. Vakamada qo vei keda na sarasara tiko mai. Vakamada qo o iko na sarasara tiko mai, e? Gauna cava iko rogoca tiko na lesoni qo? Me iko tiko beka na nomu vale, dua ga sa qiri yani, sa vabega qo vei iko. E, lako mada mai ke, lako mada mai na yard qo, se lako mada mai na vanua ni volitaki motoka qo, sa dua na nomu motoka sa voli oti tu kina qo, mo lako mada mai, mai raica mada na motoka. Right, qo na kena vakatautauvata au via tukuna vei keda. O iko na sega tale lomalomarua. O iko sa ciciva sara ga baleta iko sega ni kila dina se sega. Baleta na nomu vakanananu e bulia tiko vei keda na veika vaya. Dina ni qai lai tukuni mai muri sa bulibuliti tiko na noda vakanananu na veika vakayago, na veika vakavuravura. Sa lai yaco sara na kena vakamacalataki mai vei keda na gauna ni lotu. ni na dua nomu vale, na dua nomu lori, sa lai vakabauta tiko ga ni veika kece vakananumi tiko ni ka dina. Na nomu lako yani kea qai sega tu ni dua na ka dina. E vakatautauvatataki tiko na noda bula na iTaukei vei keda mada ga e Viti, vaka kina vei kemuni na luve i Viti. Ni dau sarasara tu mai na veiyasai vuravura. Na levu ni ka eda lasutaki tu kina. Na noda lai lotu, na levu ni ka e tukuna tiko mai na italatala ni na yaco. Ni na soli vei iko qo, soli vei iko qo. Vaka kina, da rai tale mada na kena vakatautauvata na veikabani eso tu qo. Vica vata na noda gone ko ra vakacalai tu, so na konitaraki ni lako i Kuwait. So na konitaraki ni lako i cakacaka e New Zealand, Australia. So tu beka na travel agent ra lako tu ga mai ra lasutaka tu ga. Da sa curu tu, eda sega ni taroga tu e dina tu se sega. Ka kece qori da sa lai matanataka tiko keda na veika dau bucibucini ga kina na noda vakanananu. Io, na veika kece qori sa yaco tiko kina na veika kece ga e ca. Koya na vuna vei keda, na veisiga na noda bula sa tu ga kina na veika bucibucini ni ka caca. Vaqo. So na gauna da qai sota, so na wekada da qai sota vaqo, na veivakayadrataki ni noda veivakabulataki se noda tekitekivu ni veitalanoa, sa tekivu ga mai na vosavosa ca. Lai lako na veitalanoa, veidredrevaki, lako tiko na vosavosa ca. Ni lai cava na veitalanoa, cava na vosavosa ca. Vei keda na rogoca, e sa sega tu ni dua na kena duidui. Sa raica, baleta o koya e lako mai lomana, e lako mai na nona vakanananu ni veika kece ga, au tukuna tiko qo dua na kena vakatautauvata ni veika kece ga e caca. Sa lai yaco kina na bula ni dau rape, na bula ni dau laba, na bula ni veibutakoci, na bula ni veika vakasisila. Na veika kecekece sa lai kena ikuri tiko vei keda. E yavutaki vakacava? Na Kalou e raica o koya mai na ivakatekivu na gauna a vakarusai kina na vuravura. Imagination of the thoughts of his heart was only evil continually. Kena ibalebale, na veika kece e tu i lomadra sa sega ni cegu. Sa yaco tu ga kina na bucibucini ni veika caca. Kena ibalebale, o keda sa yacova tu na ikatolu ni taba ni wasewase ni vakasama ni dua na tamata, me vaka na vakasama vakamanumanu. Koya na vuna sa yaco kina na rusa ni vuravura na gauna i Noa. Ia kevaka sa varau lesu tale mai qo na gauna taroga Jisu Karisito, sa raica o koya sa vaka tale na gauna nei Noa, sa vaka tale na gauna nei Loti, nona varau rai mai, ni da sa yacova tu o keda na ikatolu ni wasewase ni vakasama vakamanumanu. Koya qo me da na yadrava kina na noda bula, sa mamada na imatai ni wasewase kei na ikarua ni wasewase ko da raica tu mai muri qo. Physical vata kei na spiritual sa mamada. Sa da yacova qo keda na ikatolu ni wasewase ni manumanu sa bibi, sa vaka me sa ka dina mai. Kena ibalebale, gauna qo, vei keda na sarasara tiko mai, mai Amerika, na vanua levu Amerika, au vakamacalataka tiko dua na gauna, na vica na siga, vica na macawa sa oti, dua na valenilotu mai Amerika, rau qai sa talatala tiko e dua na tagane, watina tiko e dua na tagane. Sa dabe toka o Rajini ko na tagane. Sa kacivaka o talatala sa vaqo o koya. Da vakavinavinaka na mataka nikua niu via tukuna vei kemuni dua na itukutuku taleitaki, marautaki. Sa tiko bibi noqu lewe ni vale. Ia e tagane tiko, rau tagane ruarua tiko, sa tukuna o koya sa tiko bibi o tagane. Io tagane, o koya vunau tiko, rau tagane ruarua tiko. Sa ra vakavinavinaka, sa ra vakaaleluya. O ira na lewe ni lotu. Qai vakasamataka kevaka e tu vei iko na rai mo tu yani tuba, qai raici ira tu yani vaka tiko ya. Sa ra tokona kece. Ia dua na kena iwase vei ira sa ra curu i tuba. Dua na kena iwase sa ra tiko i loma. Au via taura na kena vakatautauvata. O vuravura kece na gauna nikua, ni qai yaco me dua na draki ni bula ni veiveisau eda veiveisau kina qo, o keda sa normal tale tu ya. Kena ibalebale, tamata taucoko sa via yacovi keda kece tiko na vakasama ni veika vakamanumanu. Rogoca qo, vei keda mada na luve i Viti. Ni dua na rape e caka e Viti, na veika yaco, va ga qo na ka yaco. Keda rogoca ga vaqo, da vosa ga vakalailai, sa da tomana tale tu na noda bula. Sega ni da tu vakadua me da raica na cava na vu ni rape. O cei rape? Cava na, o cei rape-taki? Tiko kina na veiwekani, me da tara sara vakabibi, sa sega. Se me da vaqo. Na veika yaco qo sa vakatakila tiko na varau lesu mai na Turaga, e sega. Da rogoca ga, da qoroqoro ga, toso sara. Kena ibalebale da sa via yacova kece tu keda na noda vakasama, na vakasama kece vakamanumanu. Ni sa saga tiko vu ni ca, me da qai raica e dua na ka ca vakasisila me normal. Ko na ka dodonu me da cata sa sega, ka dodonu me da cata ni ka dina sa sega ni normal ya. Kena ibalebale vaqo. Ke o qai raica e dua na tagane, rua na tagane, rua lako tiko mai, me sa normal vei keda ya. Me qai dua na tagane, dua na yalewa, sa sega ni normal ya. Sa via yacova tiko keda na stage ni bula ya. Kena ibalebale na levu ni ka sa veisau toka vu ni ca, na ka sa dina sa sega, Na ka sa sega ni dina sa io. Koya qo da sa lako curuma tiko keda na iwasewase. E vu tiko mai na veika sa yaco tiko na vuravura. Ko lesuva tiko kina qo, ko lako tiko kina qo na ka e raica na Turaga vei Noa. Sa ca wale ga na ka era vakananuma tiko na veisiga, e? Right. Nepukanesa, da raica tiko mada keda na veika e yaco, e? Nepukanesa. Right. Cava e yaco vei Nepukanesa? Au raica na raivotu, na noqu imocemoce, qo na ka e raica o Nepukanesa. Ka raica, sa dua na ivakatawa sa ka yalo savasava sa lako sobu mai lomalagi. Right, raica qo na rai tiko Nepukanesa. Donuya tiko na gauna cava qo? Nepukanesa, na koya na tui, e? Sa kaci vakadomoilevu ko koya ka vaka, taya sobu na kau. Talaivi na tabana. Kurea na drauna. Dui biubiuta na vuana. Me lako tani na manumanu mai na rukuna kei na manumanu vuka mai na tabana. Ni dua na vunikau levu na ivakaruru ni manumanu vuka. Nodra ivakavakacegu. Kevaka e talaki kece, ena expose taki tu na laurai ga na vuna. Ke mavala ke tukuni ke me talaki kece. Dua na vunikau e taucoko ya. Ke dua na vunikau, e? Ke dua na vunikau ena vakatokai me taucoko. Dua na vunikau levu. Rogoca na ka ke tukuni qo. Me taya sobu na kau na tolona. Talaivi na tabana, kuretaki na drauna, dui biubiuta na vuana. E sa talaraki kece. Qai vo tu ga na vuna, e? Ia o ira kece na manumanu vuka ko ra vakanuinui tu ni nodra ivakavakacegu era na lako tani kece mai kina. Raica qo na tadra tiko nei Nepukanesa. Ia na vuniwakana me laivi tu ga ena qele. Ka me sa vauci na wa aironi ka parasa ki na veicao ni vanua, me sa suasua tale ga na tegu ni lomalagi, ia me sa votai vata ko koya kei ira na manumanu ena co ni qele. Right. Qo ko na tui, qo na tadra tiko nei Nepukanesa qo. Na ka e raica o koya, a? Right. Sa yacova tiko, ke sini rawa ni raica o Nepukanesa, me qai sini vaya na ivakatagedegede ni vuravura, donuya na gauna ya. Ke raica o koya, ia sa donuya tiko na vuravura na gauna ya, e? Right. Taniela 13:16 sa qai vaqo. Me kakua tiko vua na yalo ni tamata. A raica? Me kakua ni tiko vua na yalo ni tamata, kakua tiko vua na yalo ni tamata. Ia, me solia vua na yalo ni manumanu. Right, qo na veisau se na katolu ni wasewase. Baleta ni sa guilecava o koya na ka vinaka, na ka dina, sa via guilecava o koya na ka vakasisila. Ka me oti mada vua e vitu na gauna. Kena ibalebale na vitu, holy, e? Vitu na vakacegu. Vitu na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kevaka da raica tiko na vitu. Kena ibalebale qo, me kakua ni tiko vua na yalo ni tamata. Ia me solia vua na yalo ni manumanu. Me yacova mada ni oti e vitu na gauna. Kena ibalebale, na nona bula, se na ka vakasisila ni veika e vakayacora tu o koya ni oti e vitu na gauna, se vitu na yabaki, qai yaco vua e dua na veisau. Qo na veika e yaco vei Nepukanesa. Koya e noda iulutaga tiko keda, o Nepukanesa sa yacova o koya na ikatolu ni wasewase. Qo e dua na tui. Kevaka e tui ni dua na vanua, ni o koya e veiliutaki e vuravura taucoko na gauna qo, kevaka o vuravura taucoko sa yacova mai na stage ni vakasama ni katolu ni wasewase. Sa vakasama tu vakamanumanu. Me vaka na gauna nei Noa. Me gauna ni valavala ca. Ka vakatautauvatataki kei na gauna tale ga da sa yacova tu qo keda. Sa yacova tu qo keda na ivakatagedegede ni gauna cava, ke iko via kila o iko. Gauna cava da sa yacova tu qo, ena dredre mo kilai vuravura. Raica ga na ka e yaco kei na lesoni qo, mai na bula vakayago, five senses, ni veika dodonu mo raica, tara, kania, ceguva. Karua ni wasewase, renewing of your mind, na kena vakavoui na noda vakasama ni tea na yalomamu kei na yalomu, mo sa veivutuni mo vaqara na matanitu ni Kalou. Qori ga na karua ni wasewase. Koya e semati keda tiko, na katolu ni wasewase. Sa yacova tu qo keda na vakasama ni vakamanumanu, na vakasama ni kana co me vakataki Nepukanesa e dua na tui. Ko na vakasama qo, mo raica o iko na vuravura sa yacova tu na ivakatagedegede cava. Eda sa lotu dina? Sa toso tiko e liu na tamata na veika vinaka? Se sa vakasisila tu na ka e cakava tu o vuravura, sa normal tiko vei keda? Au taura mada vaqo kei na vakatautauvata. Gauna mada ga qo kevaka o Donald Trump. A raica? Ko na president rogo levu. Se noda prime minister mada ga qo e Viti. E? Me qai yaco e dua na veisau vua. Me da qai raica o keda ni me vaka qo vei Nepukanesa sa tuba ni bulumakau me sa kana co tu. Sa raica? O iko na raica. O iko na raica ni ko lako yani, ni ko lako siviti koya. Taura mada noda prime minister e Viti. Se dua ga na iliuliu levu rogo levu. O i Viti mada qo taura kena vakatautauvata. Noda prime minister mada, kevaka e yaco vua dua na leqa. Au vakatautauvataka tiko vei Nepukanesa. Ke yaco dua na leqa, se dua na nomu iliuliu. Mo raica ni sa lai kana co tu dua na loma ni bai. O iko na raica ni ko lako yani o pasiriti koya, ena vakatau na ka e tiko na nomu vakanananu se na stage cava ni bula iko tiko kina, na nomu kauwai kei na sega. Kevaka iko kauwai, iko leqataka ni dua na leqa e tiko. Ei, na noda Prime Minister sa lai yacova na vakatagedegede qo. Isa, dodonu meda cakava kina e dua na ka. Na nona kana co toka ni pukanai sa o ira kece na lewe ni vanua era sega ni kauwaitaka tu. Sa raica? Cava na vuna era sega ni kauwaitaka kina? Baleta ni nodra vakasama sa tautauvata kece tu ga kana co. Ke dua e vinaka tiko ena kauwaitaka me lai kauti koya tani mai kina. Se tu na vukuna me tacake vua na Kalou me kerea na veivosoti ena vukuna. Ia era pasi tiko e vitu na yabaki ena tuba ni bulumakau. Era pasi tiko i ke era sega vakadua ni bau kauwaitaka. Au veivakatautauvatataka tiko oqo na gauna oqo. Na tamata taucoko, ni raica tu e dua na ka vakasisila kei na ka ivalavala ca, sa normal tu vua na tamata taucoko. Sa vei kena ibalebale da sa yacova kece toka keda na vakatagedegede ni ikatolu ni wasewase ni vakasama, ena vakasama vamanumanu. O tui sara ga ke sa tui ena bai ni bulumakau se bai ni manumanu, o ira kece na pasi tiko bai ni bulumakau, bai ni manumanu ya, sa normal tale tu vei ira a kana co ni nodra tui. Sa raica? Koya au via tukuna tiko i ke, vakatagedegede cava ni bula sa da yacova, da toso meda kilai vakaliuliu, qai vaqo. Ena tiki ni siga koya ka na ka oqori vei Nepukanesa. Ia sa vakasavi tani ko koya mai vei ira na tamata. Qai yaco vua na tadra ya. E? Ka sa kana co. Me vaka na bulumakau. E sega ni dua na tamata me kana co tu. Raica? Ka sa suasua tale ga na yagona ena tegu ni lomalagi. Ia o koya tu nona vale, vakasamataka tiko, oqo e tui, oqo na tui, o koya e tui. E? Ia na drau ni uluna sa tubu me vaka na lawa ni keli. Sa taura mada na kuini mada mai na ranadi mai Bolatagane. Se dua koya cecere vua me lako tale tu na, o keda cava na noda rai tu. Kei na nona itaukuku me vaka na iqaso ni manumanu. Ka kece oqo e yaco tu vua. Ia na taro kau via vakataroga tiko i ke, vakacava ira na lewe ni vanua? Era bau lako i ke era lai kauti koya mai? Se ra lai laveti koya mai e loma ni vale? E sega ni dua vei ira e lai kauti koya mai. Kena ibalebale, era sa yacova kece tu na stage ni nona kana co tu, oqori e normal tu. A raica? Kena ibalebale na gauna nikua oqo, ni dua na luveda e kana marijuana tiko, se vakayacora tu e dua na bula ni valavala ca, iko sa na sega ni kauwai soti vakalevu. Sa normal tu ya. Kena ibalebale, volamata se Facebook, ni rau veitalanoa ni veivaka ka vakasisila, rau vosavosa ca, rau veivakacacani, se taba tu mai kina na veika vakasisila, iko na raica o kauwai ga vaka sa set tale tu. Keda sa yacova tiko na stage ni bula ya. Keda sa yacova tu na vakasama vakamanumanu, me vaka na ka yaco vei Nepukanesa. Qo na ka vakaloloma. Keda sa yacova tu keda na ivakatagedegede qo. Vakabauta sa matata tiko vei keda, e? Toso, meda raica kina ni sa soli vua, rogoca na ka tukuna vei Nepukanesa, kau tani vua na yalo ni tamata, soli vua na yalo vakamanumanu. E? Right. Na ka yaco tiko e vuravura ena gauna oqo. Gauna sara ga oqo. Qo na ka yaco vei Nepukanesa, sa soli vua na yalo vakamanumanu. Vei keda na gauna oqo. Rogoca oqo. Sa vakatakilai mai lomalagi na cudru ni Kalou ki na nodra ivalavala ca kece ga kei na nodra tawa dodonu na tamata. Right, ke sa vakatakilai mai lomalagi, sa via tukuna vaqo na ivola ni Roma. Ena yaco na gauna me ra sa yacova kina vuravura na ikatolu ni wasewase ni vakasama. Se na vakasama vakamanumanu. Qori na gauna na yaco kina na cudru. A raica, veivaya na ka e vakamacalataka tiko o Paula vei ira na tamata vakabauta mai Roma. Era sa tarova na ivakavuvuli dina ena ivalavala tawa dodonu. Right. Sa raica, tamata e tukuni ga ni vuku. Tamata na gauna ni koya e vuravura sa dua na ka na noda dokadokataka tu na ka eda rawata e vuravura oqo. Na ka eda vulica e vuravura oqo. Ia na noda vuku sara ni vuravura oqo, da sa tarova kina ko na ka rawarawa duadua. Ko na ka dodonu, ka dodonu kei na ka dina, da sa tarova. Rogoca oqo, ia ni ra sa kila tiko na Kalou. Kena ibalebale era kila tu na Kalou, era sa sega ni vakarokorokotaka me vaka sa Kalou. O keda kila tiko ni dua na Kalou dodonu me rokovi. A raica? Ia qai raica tale so na italatala oqo ra lai taura tale tu mai na itutu vaka-reverend. Ko dodonu me nona duadua ga na Kalou. Era kila tu na Kalou, era taura tale tu na nona itutu. Where is the honor that should be mine? Dua na taro taroga tu vaqo o Isikeli na kena vakaperitania. I vei na rokovi dodonu me noqu? Na reverend qori na nona reverend se nona duadua ga na Kalou. A cava sa lai mai taura tiko kina o ira na tamata? Ni da sa yacova tu na ikatolu ni wasewase ni vakasama, eda sa sega ni rere tu. Eda sa sega ni kila tu na ka dina. Qo, au dusimaka tiko, e yaco mada vei ira na italatala sa ra taura tu na itutu qo vaka-reverend. E? Ko e dodonu me nona duadua ga na Kalou ni tukuna tu vaqo na iVolatabu. Io. Ni ra sa kila tiko na Kalou. Era vunautaka tiko na Kalou. Era sa sega ni vakarokorokotaka me vaka na Kalou se vakavinavinaka. A raica? Kena ibalebale, na raica ni sa lai nodra tale tu. Ko na nodra duadua ga na turaga. Rogoca. Ia sa lialia mai na nodra nanuma. Ko na dui ulutaga tiko oqo. Kena ibalebale, a nodra nanuma sa lialia. Kena ibalebale oqo, rogoca. Ni dua e lialia tiko na nona vakasama, o koya e normal tu ya. Na vakatulewa ni nona bula o koya na tiko vei keda na vakasama e vinaka. Ke o raica ni sa via lako tiko o koya e dua na vanua me na lai lutu kina me mate, ni lialia tiko na vueti koya mai. Iko na vakabulai koya mai. A sa butobuto mai na yalodra, sa sesewa, ni ra sa kaya tiko era sa vuku, era sa lialia mai. Tamata kece na gauna nikua, era tukuna tiko ni vuku. Ia na nodra vakatulewa e lialia. Kena ibalebale, na ka era tukuna ni ra sa vuku, ia sa ra yacova tu na vakatagedegede ni katolu ni wasewase vakamanumanu ena nodra bula. Baleta ni ka dodonu me caka, na ka dodonu me kua ni caka, kedatou sa wakia vata, se da sa wasewase tu. Ka vinaka sa ca, ka ca sa vinaka. Cava na kena ibalebale? Right. E via vosa tiko kina iVolatabu. Rogoca oqo, na lotu na gauna nikua. E? Raica oqo e dua na pastor, e? Pastor Lesego Daniel Rabboni Center Ministries in South Africa. At Ga-Rankuwa 2 campus at Pretoria has been discovered to make his members to eat grass. A raica? Right. Na ka au via vakamacalataka oqo. Na lesoni kece au vakamacalataka tiko mai sa oti. Sa rawa ni ko taura rawa o iko na sarasara tiko mai. Na ikavica ni wasewase sa tu kina o ratou oqo. Sa raica? Na ikavica ni wasewase. Na imatai, bula vakayalo, na five senses e vakatulewa kina noda bula. Spiritual, na bula vakayalo, renewing of our mind, na veisau ni bula ni tamata mai na noda bula vakayago ki na bula vakayalo me da vinaka. Se ikatolu ni wasewase sa yacova tu na gauna nikua. Oqo vuravura na gauna oqo. Oqo na italatala na gauna oqo. O na italatala, sa tukuna tale vei ira na lewe ni lotu me ra kana co. O na italatala sa tukuna me ra davo qai butuki ira mai o koya. A raica? E tolu wale ga na tikina oqo via kauta mai. Raici keda e Viti. O na italatala tiko ga sa tobo tale ni rape. O na italatala tiko ga sa tobo tale ni vakayacora tale veivalavala ni bula oqo. O na italatala tiko ga sa tukuna tale vei ira na tamata, dou solia mai nomudou ikatini. Sa raica? Dou solia mai nomudou ikatini. Ena iVolatabu e tukuna tu ga o Jisu, dou soli vei ira na dravudravua. Na vakaloloma mada ki na luveniyali. O Malakai e vosa tiko na veiyalayalati makawa nei Mosese, e wasei tu ga. O keda sa sega ni kila tu na kena duidui. Kena ibalebale, keda sa yacova tu e dua na vakatagedegede, o keda vata kei na italatala, vakatagedegede ni tolu na ikatolu ni wasewase. Da sa sega ni kila tu na ka dina. Keda sa ia tu ga yani. Vei ira na kana co, oqo na veivakaroti na italatala. Ia vei na italatala, sa tukuna vei ira me ra kana co. Kena ibalebale, o talatala kei ira na lewe ni lotu, era sa tiko kece na iwasewase ya. Kena ibalebale na lotu i vuravura nikua, na gauna nikua, sa da via yacova tu na gauna oqo, ni sa tukuna vinaka tu na iVolatabu o Gone Turaga o Jisu Karisito oqo, noqu matanitu, kena ibalebale matanitu nei Jisu. Rogoca na ka qai lako mai gusu ni iliuliu ni matanitu oqo. Dou solia vei ira na dravudravua, vei ira na vakaloloma mada ki na luveniyali. Ni dou cakava vei ira oqo, dou cakava vei au. Kevaka ke dou solia vua, dou solia vua na iliuliu ni matanitu. Ko iko via lakova, ko iko via lewena tiko na nona matanitu. Na ka ga sa vosa kina na iliuliu ni matanitu, oqori sa yaco. Sa tukuna na iliuliu ni matanitu, dou solia vei ira na vakaloloma, dravudravua yada kina luveniyali, oqori dou sa cakava tiko vei au. Ke dou solia vei ira, oqori dou sa solia vei au. Oqori sara ga sa vosa iliuliu ni matanitu. Tu cake o talatala sa qai vaka tale ga o koya. Sega, o yau talatala, dou solia mai vei nomudou ikatini. A lawa ya, dodonu ga me tukuna o Livai vata kei Mosese. Sa da mai apply-taka tale tiko vei keda. E a gona na lialia ni vakatulewa sa da yacova tu o keda. Sega ni kila tu ni lasu. Da sega ni kila tu ni cala. Da sega ni kila tu ni sega tu ni dina. Era sa rogoca tu ga ni lako vei na italatala, sa ra cakava tu. Ra sa rogoca ga ni ka tu na talatala, sa muria tu. Na raica? Kena ibalebale, da sa yacova tu o keda na vakatagedegede oqo. Vei kemuni na sarasara tiko mai, e? Vei kemuni sarasara tiko mai, vakabauta ni na vukei keda na Turaga. Me da lako tani mai kina, e? Qo. Rogoca qo. Na iVola Tabu sa sega sara tu ga ni sa tukuna vinaka sara tu vei na lotu qo, Vola Tabu. Ivola lotu. Sa sega ni tiko na Kalou ena vale sa tara ena liga. Right. Raica na vale qo, taura mada qo vei kemuni na sarasara tiko mai. A nomu itokani, me dua na vale, dua na vale e tiko kina nomu itokani. Iko lako lai taroga iko, lai tarogi nomu itokani beka e tiko na vale ya. E, o Tomasi tiko i ke, tukuna mai ratou lewe ni vale, e sega. Oti tale e 5 miniti se baci lako tale yani. O Tomasi tiko i ke, e sega. Oti tale e dua na aua se baci lako tale, o Tomasi tiko i ke, e sega. Oti tale e rua na macawa se baci lako tale, o Tomasi tiko i ke, e sega. Oti tale e tolu na siga se baci lako tale yani, o Tomasi tiko i ke, e sega. Orait. Vakatautauvatataka ni sa tukuna tu na iVola Tabu, sa sega ni tiko na Kalou ena vale sa tara na liga. Qai ratou lako tiko mai loma. A raica? O ratou kece tu qo, keimami sa dua tu ga na ivakatagedegede ni vakasama sa tu vei iratou. O ratou sa sega tu ni kila na ka ratou cakava tiko. O ratou curu i loma qo. Ei, o Jisu tiko i loma qori? E sega. E tou lako mada ga yani. Baci oti ga, dua tale session tale. O Jisu tiko i loma qori? E sega. E tou lako ga yani. O Jisu tiko i loma qori? E sega. O vuravura taucoko sa tukuna tu na iVola Tabu ni sega ni tiko na Kalou na vale qo. Vale sa tara na liga. Qai vakasamataka o Viti taucoko sa tu na veikorokoro kece a valenilotu. Koya e sega ni tu kina na Kalou. O keda tu qai curu tiko ga kina. Kena ibalebale o Viti sa yacova sara tu ga na ivakatagedegede ni katolu ni wasewase. Vakasama vamanumanu. Ni da kila tu o keda ni sega ni tiko kina e dua na ka da lakova, eda qai lakova tiko ga. Ni sega ni tu kina, da lakova tiko ga. Ni sega ni tu kina, da lakova tiko ga. Cava qai tukuna na ivola ni Roma? Sa lialia mai na nodra nanuma. Era sa tukuna ni ra sa vuku. O, ra tamata vuku kece, vakadigiri kece era tu qo. Ra vaisulu vinaka kece tu qo. Raica qo, era qo ra cakacaka vinaka kece tu. Vakacava i Viti? Tamata vuku kece e lako tu na vale lialia ya. Sa raica? Tamata vuku kece ga. Ko ra vakadigiri tu i Viti qo, Siga Tabu qo ra lako tu i kea. O ratou mada tu ga mai loma ni vale qo ra vakadigiri tale tu ga. PhD, MD, DD, se cava kece ga tu qo vei keda. Io, rai tu ga ni rai tu ra lialia kece tu, ra curu kece tu i loma qo. Au sega ni kila me da qai rai vakacava ni sa tukuna tu iVola Tabu. Sa sega ni tiko e loma qori o Jisu. Sega ni bera ratou PhD, tou curu ga ni loma. A raica? Ia ratou tukuna tu ga ratou vuku. Ia ratou sa lialia mai. Kena ibalebale tamata vuku kece tu qo ratou lialia tu. Ni sega ni tu i loma ya ko ratou vaqara, o ratou qai veiusuusu ga na katuba me ratou lako i loma. Sa dina sara na vosa ni Kalou, e? Era tukuna tiko ni ra vuku, ra PhD, ia qai lialia tu na nodra nanuma. Qo, ni sa sega ni tiko i loma na Kalou, o ratou tara tu ga, o ratou lai tiko i loma, o ratou lai vakairiiri tiko ni loma. Sa sega ni tiko na loma. O ratou kece tamata vuku kece tu, o ratou iri tiko, o ratou saga ga me ratou lai raici koya tiko i loma. Sa tukuna mai o ratou tiko i loma, sega ni tiko i ke o koya. Qai cava ratou tukuna tiko i tuba? Tou curu ga yani. E sa vakaraitaka ni leqaleqa vokavoka. Sa katolu ni wasewase. A raica? E sa vakasama vakamanumanu. Sega ni dua vei ira tu i tuba qo me tukuna, ei, na Kalou sega ni tu i loma qo, era PhD kece tu i tuba qo. Era degree kece tu, ra loya, ra vuniwai, ra mataivalu, ra ovisa, ra sista, ra nasi. Kece kece ga ra tu kece tu i tuba qori. Ko ratou tu ni ra vuku ni vuravura qo. Ia ratou qai tukuna kece tu ratou ni tiko i loma e dua koya sega ni tu kina me vaka na ka tukuna na iVola Tabu. Era tukuna tiko ni ra vuku nodra vuli. Ia ra lialia tu nodra nanuma. Kena ibalebale da sa yacova tu na stage qo. Na vakatagedegede qo vuravura. Kauta vakavoleka mada ga mai Viti. O Viti taucoko tamata vuku kece e tukuna tiko qo. Era sega vakadua ni bau kila ni sega ni tu i loma qori na Turaga. Au vakabauta sa rawa ni matata vei keda na sarasara tiko mai. Lewe i Viti, luve i Viti, koya qo sa kaci tiko na iVola Tabu, lako tani mai. O Jisu sa kaci tiko, lako tani mai vei ira qori, o ira qo sa vesu tu i loma. O Setani na vunica sa tu i loma. Lako tani mai tuba, lako tani mai. A raica? Koya gona qo, au via tukuna tiko kina na nodra tamata vuku tu ni ka ra tu vei ira ra vulica tu e vuravura qo, era qai lialia tu. Vaka kina i Viti qo, sa dua na ka na levu ni tamata vuku ra tu ni ra vuku. Ia ra lialia tu. Ni ra sega ni kila na cava na vosa ni Kalou. Matanitu ni Kalou, e? Right. O koya sa biuti ira kina na Kalou me ra qeleqelewa ena dodomo ni yalodra. Lesu tale. Qo, sa biuti ira gona na Kalou. Ni sa sega ni tiko kina o koya ra qai lako tu ga kina, sa biuti ira. A cava ra qai cakava tiko i loma qo? O ira ga qo ra qeleqelewa tiko, ra veibutakoci, veiwatini vatagane, veiwatini vakayalewa. Ra vakayacora tu na valavala ni bula kece, o ira ga lotu tiko. Keda i Viti qo, keda ga da lotu tiko, da vakayacora tu na valavala ni bula, baleta na cava? Qo, sa biuti ira na Kalou me ra qeleqelewa. Ena dodomo ni yalodra, me ra vakavelavelataka kina na yagodra vakai ira. Ia era sa vakaisosomitaka na ivakavuvuli dina ni Kalou. Right. Rogoca qo, era sa vakaisosomitaka na ivakavuvuli dina ni Kalou. Kena ibalebale, ni tu na ivakavuvuli dina ni Kalou sa biu laivi, sa vakaisosomitaka na ka e sega ni dina. Right, na cava soti ya? Ena ka lasu wale. Ka lasu wale, a ra sa soro kina, ka qarava na ka sa buli, ka segai ko koya sa bulia. Sa gole vata tu keda qo, dua mada ga ka buli qo valenilotu. Keda sa gole vata keda sega ni tu kina. A raica? Sa vakaisosomitaki. Ka segai ko koya sa bulia, o koya sa nona na vakarokoroko ka sega ni mudu. Emeni. O koya sa biuti ira kina na Kalou. Raica, sa raica. O ira kece tiko i loma oqo, ka ga qo sa lialia mai na nanuma. Sa vakaisosomitaki na vakavuvuli vakalou, me da tale vakavuvuli. Rogoca qo ka tukuna na iVola Tabu, o koya sa biuti ira kina na Kalou. Sa biuti ira oqo. A raica? O ira kece lako tiko i lotu sa biuti ira. Baleta ni sa sega ni tiko kina na Kalou, era lako tu ga kina. Ira kece va degree tu, va PhD tu i vuravura oqo, era lako tiko i loma. A raica? Sa lialia mai na nodra nanuma. Rogoca ka tukuna na iVola Tabu qo. O koya sa biuti ira kina na Kalou me ra muria na dodomo vakasisila. A raica? A veika vakasisila e caka tu i loma vei ira lewena tiko, sa normal tu. A raica? Sa tiko bibi, koya ga tu na dua na talatala, sa tiko bibi noqu lewe ni vale, rau tagane ruarua tu. Vasausau tu era lewe ni lotu. Ni lialia tiko era tiko i loma oqo. Era lialia tiko. Sega ni dua bau vuku me lako tani mai. Ia vakavuravura, o ratou vakoroi kece tu qori. Ra turaga ni ovisa lelevu. Ra turaga ni valu lelevu, ra vuniwai lelevu. Ka lelevu kece ga tu vei ira. Ia era sega ga wale tu ni kila na ka lailai wale tu ga oqo. A raica? Sa biuti ira kina na Kalou. Me ra muria. Ka vitu, rogoca qo. O tikina ya, ni ra sa vakaisosomitaka ko ira na nodra yalewa na ivalavala sa lesi ena dua tani tale a sega ni lesi. Kena ibalebale, era sa biuta na yalewa me vakatina na tagane, koya me lesia, sa vaqo na Turaga. Ena vuku ni ka oqo sa na biuta kina na tagane na watina, na biuta kina na tagane na tamana kei na tinana ka biuta na watina. Ya na lawa ni Kalou. Era sa qai biuta laivi, era sa qai mai vauci tu vakayalewa. A raica? Vauci tu vakatagane. Ia vei keda na raica tu yani, sa normal tu qo. Na gauna qo, sa gauna vaka Nepukanesa. Qo sa gauna vaka Noa. Na ka sa sega ni dina, baleta era sa biuta tani na ivakavuvuli dina, era sa vakaisosomitaka na nodra vuku kei na nodra vakavuvuli vakatamata. Ka ra sa vakaisosomitaka na ka sa lasu wale. Ni sa dodonu me vakawati na tagane kei na yalewa me vaka na ka vosa kina na iVola Tabu, era sa biuta laivi ya, era sa vakawati vakayalewa, vakawati vakatagane, sa vaka tale qo na italatala, sa tiko bibi noqu lewe ni vale, rau tagane ruarua tu. Vei kedatou, sa vasausau tale tu yani. Sa da yacova tu na vakatagedegede qo keda e vuravura. Vei keda qo. Au vakabauta ni na vukei keda vakalevu na Kalou. Sa kacivi keda tu na iotioti ni gauna qo. Meda yadra mada mai. Da raica mada na ka sa yaco tiko. Sa lasutaki keda tiko vuravura. Rogoca qo. Woman marries a dog. O keda tu qo, da raica tu ga ni qo. A dog. E cava? A manumanu. Raica mada qo. Vei iratou kece a dabe wavolita tu qo sa donu tu. Sa raica? Sa mai vakamautaki tu e dua manumanu vata kei dua na tamata. Sa raica? Ia vei keda na sarasara tiko mai qo. A cava mada e tu na vakasama ni koli koya a duri tu a dabe tu qo? E sega sara ni vakasamataka o koya dua vakamau qo. O koya vakasamataka tu ga ka na benu. A raica? Kena ibalebale o koya dabe tu mai rau vakamau, rau sa veitautauvata tu na nodrau vakasama. Rau sa vakasama ruarua vakamanumanu. Ni sa donu tu na nodrau vakasama sa ka vakasisila ena mata ni Kalou. E? Kena ibalebale, ke sa vauca e dua na manumanu e dua na tamata, sa tu sara tu na vakasama vakamanumanu. Qo na ka sa yaco tiko vei keda. Qo e vica na nona ka tikina me da vakananuma o keda vei keda, e? Qo. Owl marries a child. A raica? E cala tu qo, dua na qase. Vakavauca tiko qo e dua na gone lailai sara yabaki 10 tiko beka ga. 11 se 12. A raica? E qo na veivakalolomataki levu ko yaco tu qo. Qo. O ratou qo. A raica? Vei keda na sarasara tiko mai. So beka na tacida, so beka na ganeda, so beka era goleva tiko na ivakarau ni bula qo. Vuravura gauna nikua, sa tukuni tiko me kua ni tabu ni vosataki ira qo. Ia na vosa ni Kalou e tukuna tiko, vosa vakadodonu. Vei kemuni beka na sarasara tiko mai, so beka na tacida, ke tiko vei iko na ivalavala ni bula qo, biuta laivi baleta o eli sa vakarau oti tu. O eli na drano bukawaqa na biu kina o ira na mataqali qo. Ni ra sa vakatanitaka, qo o ratou qo, kevaka vei keda e Viti, o ratou qo, raica mada qo, mada qo me, qo na itaba tiko qo vei ira na wekada na vavalagi, e? Kevaka eda raica tiko vei keda e Viti, qo sa sara beka turaga ni mataqali. So beka turaga ni yavusa. So liuliu ni matavuvale. Koya sa biuta mai na Kalou vei keda. O ratou qai lai veisautaka, sa biu tani na vakavuvuli dina, sa vakatanitaka na vakavuvuli. A raica? Me ratou sa lai nanuma tale tu o ratou qo. Kena ibalebale na nodratou nanuma. Sa duatani tu, sa donu tu. Nodratou nanuma, o ratou sa kila tiko o ratou ni ratou sa marama. A cava na nodratou vakasama? Ia o ira tamata tu vinaka na vakasama, era tu yani qo, o ratou turaga sara ga ni yavusa. Turaga sara ni mataqali. A raica? Sa lialia mai na nodra nanuma ka tukuna tiko na ivola ni Roma. O ratou qo sa lialia tu nodratou nanuma. Ia o ratou tukuna tiko o ratou ni ratou vuku. O ratou so vei ratou qo e loya. So vei ratou qo PhD tu. So vei ratou qo e vuniwai. So vei ratou qo e nasi. O ratou tu qo. So vei ratou qo vakawati tu, vakamatavuvale tu, sa biuta oti yani, sa keimami vakatara tu qo. Io, kedatou na tu, e wasea tiko o ratou tamata qo ra loya, qo ra vuniwai. Ia raica vanua sa yaco vuniwai kei loya qo. Ke raica qo, so sara na tamata vuli vinaka vuravura qo. O ira qo ko ra tukuna tiko ni ra vuku, baleta nodra vuli. Ia nodra nanuma sa lialia mai na ka ra cakava tu qo. A raica? Vakabauta ni na vukei keda tiko, e? Vakalevu, e? Sa yaco me sa vakavuvulitaki vuravura qo. Gay sex education, e, gay marriage. Me sa vakabauti tiko. A raica? Sa lako mai so na ad lako tu qo, so na katuni lako tu mai qo. Me sa vakadonui tiko qo ni dina tiko. A raica? Rogoca qo. Ia ni ra sa sega ni vinakata me ra kila tiko na Kalou, sa biuti ira na Kalou me ra lomavakatani. Right. Kena ibalebale qo, sa ra yaco ga vei ira cava? Lomavakatani. Lomavakatani. Ko sa donu sara tu ga vei ira. Sa sega ni tu vei ira na loma ni Kalou. Sa biuti ira o dauniveibuli. Sa velavela o ira dauniveibuli. A raica? A raica qo? Right. Sa biuti ira na Kalou me ra lomavakatani. Io. Me ra kitaka na veika e sega ni kilikili kei ira. Right, tikina 29. Me ra sinai ena ka kece ga e ca. Right. Raica na kena vakavalagi, wiliki mada na kena vakavalagi vei keda. Being filled with all unrighteousness. Right. Being filled. A raica, ke dua na ka e lala, ena vakatawani, ena sinai. O ratou qo sa filled. O ratou sa sinai tiko qo, sa ivakina na nodratou nanuma. Oi, se tu kedatou, kedatou a loya, kedatou a vuniwai, datou vaka tiko qo, se tiko. Baleta ratou a vakatawani, raica na kena vakaperitania, tukuni tiko kina being filled with all unrighteousness. Na cava soti? Fornication, wickedness, covetousness. Kecekece qo era vakatawani kina. Ni na yacova dua na stage ni bula ni vaqo na tamata se vuravura, baleta ga ni a vakatawani. O koya ga vakatara. O kedatou qai tukuna tiko, sa sucu vata mai. Nikua, vei kemuni na sarasara tiko mai, ena yaca i Jisu, me na vakadodonutaki kemuni kece na sarasara tiko mai, o ira qo ra sa sucu vata mai. Qo na ka caka vei ira, being filled. Era vakatawani ga, o ira ga era vakatara me ra vakatawani kina. Na ivalavala ni bula. Kevaka e saga tiko vuravura cava kena iwali, tu ga qori na iVolatabu. Sega, o ira qo ra sa sucu vata mai. Ia na iVolatabu tukuna o ira ga ra vakatawani ira kina. Ni ra sa vakatawani ira na ivalavala ni bula qori, era sa lai yacova dua na ivakatagedegede ni bula me cava? Me ra sa biuti na Kalou. A cava e yacovi ira tiko? Dua na vosa tukuni kina, inventors of evil things. Qo ratou invent-taka ga. Sa raica? Ratou a sucu mai, ratou a tagane qaqa vinaka sara tu ga, turaga na mataqali, turaga na yavusa, liuliu ni matavuvale. O ratou qai invent-taka. Gauna ratou sa invent-taka kina, ratou qai fill-taki iratou na valavala ni bula ya. Ya na ka tukuni tiko na iVolatabu. Being filled with all righteousness. A raica? Tikina vata tiko mai qori, tikina 30. Backbiters, haters of God, despiteful, proud, boasters, inventors of evil things. Yeah, inventors of evil things. Kena ibalebale, o ratou invent-taka ga qo. Ni saga tiko vuravura. Sega, qo sa ratou sucu vata ga mai. Sega, ratou invent-taka ga. O ratou qai vakatawani iratou kina. Being filled. Dua na ka e lala, e vakatawani na qai sinai. O ratou a lala sara tu ga ratou bula ni tagane vinaka, ratou qai vakatawani iratou na unrighteousness. Ka kece ca. A raica? Tikina 31 ni tikina vavalagi qo, rogoca. Without understanding. Without understanding. Dina ratou loya, dina ratou vuniwai, dina ratou PhD, ia rogoca ka tukuna vei iratou. Without understanding. Covenant breakers. Without natural affection, implacable, unmerciful, who, knowing the judgment of God. Right. Era sa kila tu ira, o eli sa tu qo nodra talaidredre. O, e sega ni dua ka qori. It's marvelous. Era vosa ratou tukuna tu qo, ra cakava volai tu taladratou. It's marvelous. O hell e marvelous. A raica? Qori, toso. Knowing the judgment of God, that they which commit such things are worthy of death, not only do the same, but have pleasure in them that do them. Birds of same feather. O. A raica? Sa ra tiko vata tiko ga vata kei ira. Na lotu na gauna nikua ni qai tiko i loma, sa sega ni lako mai tuba. Baleta ni cava? Birds of same feather. O vu ni ca na biuti keda vata tu ga i loma. Ya na vuna kaci tiko kina na vola ni Revelation. Come out of her, my people. Lako tani mai. Lako tani mai o iko ke o nona na Kalou. Dro tani mai vei ira sa vaka oqo. Nodra ivalavala ni bula, e? Qo, e? Qo. E ca qo e dua na talatala levu i Viti. Sa koto qo ena vale ni veivesu. Sa tau vua na itotogi. A raica, nona vakamoceri ira tiko na lewe ni lotu. A raica? Ia o koya mada ga e sega ni vinaka tu na ituvaki ni vakasama. O ira kece qo ra muri koya tiko ga, dua na kena iotioti ra muri koya tu ga, me yaco mai na gauna qo. Ia gona sa yacova tu na stage ni lialia. Sega ni muri Jisu, me ra kilai ira. Raica ka qai vola tale tu mai o koya qo, tiki ni pepa qo. The stone that the builders rejected become the cornerstone. The Lord did this and it's wonderful. It's marvelous. Yeah. A raica? Raica ka vola tu o koya, it is wonderful. Raica ka vola tu o ratou qo, tolo ratou. It is marvelous. Tautauvata ga. Birds of same feather. Keda tou qai cava ni tukuni koya tu ni talatala, tou muri tu. Ke dua tu ni talatala, judge taka na vosa. Raica na ka e tukuna, ke sa sega ni kauti kemudou na vosa ni Kalou, it is wonderful, it is marvelous. Kauti keda tu ga i eli. Koya, meda raica tiko keda na duidui ni veika e yaco tu, ke dua e lako mai vua na Kalou, ena kauti koya ga vua na Kalou. Keda qo da qai play mapolotaka tiko i loma qo, veimataqali draki ni bula kece ga vaqo. Vosota eso na vosa au vakayagataka tu, a vosa ga me matata vei keda, au sega ni kila a vosa cava tale. Koya qo ko da vakalolomataki tiko kina keda na lewe ni vanua keda e Viti. Ra lasutaki keda, baleta o koya e tutu sara tu ga mai kabuaca tu ga. Lako ga mai me tukuni tu ni mate, ni talai ni Kalou, sa mai vakayacora tu e valenibula qo, valenibula, a qai tukuna o koya, cornerstone, Lord did this, and it's wonderful to us. E? Ratou qo, it is marvelous. A raica, keda tou sega ni bau judge taka tu na ka rau tukuna o rau. Rau tautauvata ga na ka ra vakayacora. Ko na turaga qo, o koya e totogitaki, ni rape o koya. A raica, o koya e kucu. Ratou qo, vakayacori tale tu ga vei ira na ivalavala ni bula ya. Donu kece tu. Set kece tu. Marvelous. Wonderful. A raica? Io, keda na sarasara tu yani kevaka e tiko vei keda na vakasama vakalou, da kila o keda ni cala. Ia kevaka sa tu vei keda na vakasama vakatulewasau, vakamanumanu, na muri tu ga ira qo. Tokoni tu ga ira qo. Tukuni tu ga ni ra dina, ni ra donu. E na noda leca ka. Qo na veimataqali bula kece ko tukuni tiko ni yaco kina. A raica? A raica qo, ka kecekece ga ka sa tu na gauna qo. Yalewa kucuva na yalewa, tukai kucuva na makubuna, tagane kucuva na tagane, gone yabaki 11 kucuva e dua na yabaki 6. Tama kucuva na luvena, tama kucuva na luvena vakacabecabe. Kecekece qo yaco tu. Ia vei keda na vakarorogo, ni da rogoca, sa vakaloloma sara ga, toso sara tu o keda. Sa vaka me normal tale tu vei keda ya. Sega ni da tu vakadua, ei, sa vakaloloma dua vuravura, cava da meda cakava? Sega, keda sa kui vata kece tu ga. Marvelous, wonderful. O keda. Lako kece tu ga yani, e? Qo, e? Mai veiyasai vuravura. Veiyasai vuravura sa vakatarai me veimoceri vata kei na manumanu. Sa yacova tu o keda na stage vaka. Keda qai leca tiko, cava na vuna? Sa yacova tu na stage qo. Na tamata. Vakasama, sa vakadonui na veiyasai vuravura. Na veika vakasisila. Sa normal tu ya. A raica? Qo. Vei iratou na prosperity gospel. Ni ratou tukuna tiko ratou. Ratou tu na ilavo. Na ka kece vaka sa normal tu vei keda na vakarorogo. Keda sega ni kila tu de ni lasu tu. Era cala tu. A raica? Keda donu tu ga yani na ka kece. A raica? Kakase, sa da lai tokona tu. E lasu tu, e cala tu. E? Qo na laba. E, I'm great, I'm really handsome, I'm very rich. Ka ga cakava tiko ra talatala tu qo. A raica? Ko dodonu mo raici iko mo kila ni sega. Ni sega ni dina. E? Right. Qo. Marijuana sa set tu. Ia kana co lako tu qo. Ka ga vei Nepukanesa. Ka tu bai ni bulumakau. Kana co. Qo kedra ga manumanu. A kania tu tamata. Kemuni sa da cava tu na ivakatagedegede ka tolu ni wasewase, e? Qo, talaidredre vei ira na qase. O ira na gone. Sa lialia me nodra nanuma, e? Ni sa dau veretaki e dua me kakua ni kaya, sa dau veretaki au na Kalou. Ni sa sega ni dau veretaki rawa na Kalou ki na ka ca. Right, keimami na ka ca kece ya, e vakavuna na Kalou, e sega. O ratou na veiveilewa, o ratou na talatala tu ya, veretaki na Kalou, e sega vakadua. A cava a vu ni veiveretaki? A sa sega ni dau veretaka e dua na tamata ko koya. Ia, sa dau veretaki na tamata yadua, ni sa vecei koya na nona garogaro ca ka bacani koya. Koya na vu ni ca ga veiveretaki tiko qo. E vecei koya ga na nona veiveretaki ka vu ni ca. A raica? Ni sa qai kunekune na garogaro ca, sa vakasucuma kina na ivalavala ca. E vakabale, dua e bukete tiko, e tekivu mai na kunekune. Ni kunekune, ni moce vata dua na tagane kei dua na yalewa. Ivalavala ca tale ga ni ko sa vakatawani kina, iko vakatara, e vakabale, e inventaka mai e dua. Iko qai vakatawani iko kina. Sa yaco kina vei iko na draki ni bula oqo. A sa oti na ivalavala ca, sa qai vakasucuma na mate. Vakasucuma mai na mate, e? Qo, cava qai yaco vei Nepukanesa? Rogoca, a cava e yaco kevaka mada qo iko, a cava iko tu na draki ni bula qo? E tu na gauna sa lavita tu na Turaga. Ia ko i au ko Nepukanesa. Qo, ko na gauna sa kana co tu kina sa qai kilai yalona mai. Kau sa qai vakavinavinaka ka vakalevulevuya ka vakarokorokotaka na Tui kei lomalagi ni sa dinadina kece ga na nona cakacaka, ka sa dodonu na nona ivalavala. Ia ko ira era sa viavia levu voli, sa rawa vua me vakamalumalumutaka. Ena gauna koya sa lesu tale mai vei au na lomaqu. Sa qai lesu na nona sa tiko, yabaki vitu o koya na kana co, sa qai lesu tale mai lomana. Ia me rogo kina na noqu matanitu, sa lesu mai vei au na noqu lagilagi kei na noqu serau, ka ra sa mai qaravi au tale ko na noqu lewe ni bose kei na noqu tamata turaga. Ia kau vakataudeitaka tale na noqu matanitu, ka sa vaikuritaki vei au na vakaturagataka ka sa uasivi cake. Ni dua na tamata sa tu na ivakatagedegede ni bula, dua na tamata sa valavala ca, dua na tamata sa yali nona iyau, dua na tamata sa yali mai na ka kece qo ena vuku ni valavala ca ni vuravura oqo, se sa stage ni bula cava o yacova tu kina, vakayago, vakayalo, se vakamanumanu. Ni gauna o veivutuni kina, ni oti e vitu na yabaki vei Nepukanesa, se vitu na yabaki, se holy. Gona Turaga o Jisu Karisito sa oti vua, sa qai vakatusa o koya e dua ke cecere, e dua ke lagilagi, e dua ke dokai na Gone Turaga duadua o Jisu Karisito. Qai vakalesui tale, na vakalesui ga na yaca i Jisu na ka kece vei iko. Qo. Ni da na rairai koi keda kece ga na mata ni tikotiko ni veilewai nei Karisito, me da rawata yadua na isau ni veika sa caka ena yagona, me vaka na veika sa cakava ko koya se vinaka se ca. Da na rairai kece siga ni veilewai, sa biu kina na dra na bukawaqa, ko koya yadua sa sega ni volai na yacana na ivola ni bula. Rokovi, dokai, vakavinavinakataki na Turaga. Vosa vei keda na mataka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa, vinaka vakalevu na nomuni veivakavulici, vinaka vakalevu na nomuni tuberi keimami me keimami rawata na bula tawamudu ni sa vosa na veika vakasisila e vuravura oqo. Rokovi kina na yacamuni, masu ena Jisu neimami isoro, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Meu droli vei, meu vuni mai matamuni. Seu lako li vei, meu yali mai yalomuni. Ke tabonaki au mada na buto. Qai cila na bogi, ko ni raici au noqu Kalou. I Jiova, ko ni sa dikevi au, ko ni sa kilai au, ni sa kila na nanuma ni lomaqu ni se yawa tiko. Ko ni sa dikevi au, ko ni sa kilai au, ko ni sa kila.